Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Pon wuku Sinta, tanggal 13 September warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Wali Kota Denpasar Jaya Negara maosang tios wantuan sembako miwah busana sane kantun becik, kramane rauh mangkin taler muatang wantuan gas LPG mawinan anyut ritatkala banjir. Indike inucap kawedarang Wali Kota ring Posko Bencana Banjir Tohpati, Denpasar. Wapres RI Gibran Rakabuming Raka, galai lintang sampun naenin rauh ka Bali antuk nyelehin wesanan banjir saha nyukserang wantuan majeng korban banjir ring pengungsian. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara taler nyarengang Wapres sareng Wagub Bali tur jajaran sane mapaiketan. Jaya Negara maosang banjir nenten wantah nganyudang kendaraan, busana, daging paumahan krama, nanging taler piranti sane kabuatang rumah tangga sakadi gas LPG. Pikobet inucap ngawinang kramane nenten sida masak anggen pabuat saraina. Lianan punika, Wali Kota maosang silih tunggil sane kabuatang korban inggih punika pabuat LPG. Punika mawinan dane ngaptiang saking Pertamina sida ngwantu kramane. Nah, yang terpenting itu memang apa yang tidak bisa kita kerjakan, keterbatasan kita Denpasar, kita sampaikan ke Pak Wapres. Misalkan sekarang kan banyak banjir, tentu semua gas-gas LPG masyarakat tidak bisa masak. Saya minta agar dari Pertamina memberikan bantuan gas LPG lah untuk masyarakat yang terdampak. Minimal dia bisa masaklah di rumah aja yang sederhana. Karena yang lain seperti untuk perbaikan rumah, perbaikan ekonomi karena dagangannya rusak, ada tembok jebol, ada kematian, kita sudah siapkan anggarannya di pemerintah kota. Oke. Asapunika taler ngeninin indik mecikang wangunan sane rusak sampun katetapang status darurat bencana, majanten kades, lurah, pacang nyelehin samian kerusakan inucap, wau pacang kaicen wantuan. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, banjir sane nglintang ring sawatara wewidangan ring Bali galahe lintang kauningin ngicen wesanan sane ageng. Baya punika patut katampenin pinih becik inggihan saking pamarentah wiadin kramane. Mamocol material sangkaning banjir majanten sampun kauningin nglintangin wangunan, fasilitas umum miwah kendaraan sane rusak sangkaning keni banjir inucap. Lianan punika, infrastruktur sakadi jalan, jembatan, saha sistem drainase taler rusak sangkaning keni banjir ageng punika. Sektor pariwisata sane kaandelang majeng ekonomi Bali nenten lempas saking wesanan banjir, margi nuju bandara miwah nuju genah destinasi wisata nampenin pikobet sane ngawinang macet tur ngandegnyane galah penerbangan. Nampenin pikobet inucap, pemerintah inggihan eksekutif wiadin legislatif patut ngicen anggaran sayan ageng ring sajeroning mretenin palemahan. Alih fungsi lahan sane sayan ageng katarkayang dados pamidabdab banjir ring Bali. Andika, Bali TV. Indik korban banjir nyelametang barang dagangan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, wusan banjir sane nglintang anutin seseleh tim liputan ring Jalan Sulawesi miwah Jalan Gajah Mada, kapanggih para pedagang kawantu sareng karyawanipun mresihang dagangan miwah nyelametang dagangan sane kantun masisa. Wenten taler alat berat sane ngruntuhang wangunan ring sisin toko perhiasan Kohinoor. Selain ring lapangan, pamekas ring Jalan Sulawesi kapanggih sampun wenten alat berat antuk ngruntuhang wangunan sane keni banjir bandang galahe lintang. Kapanggih taler krama sane nuenang toko tekstil kawantu para karyawan antuk sinarengan nyelametang barang, kain sane kantun masisa. Asapunika taler Ari, krama sane nuenang toko ring Jalan Gajah Mada maosang, ring sajeroning mresihang miwah mecikang malih kawentenan barang daganganipun muatang galah awuku, katarkayang ipun mamocol panyatusan yuta rupiah, mawinan akeh barang marupa plastik miwah kardus sane sampun rusak. Keluar barang. Belum lagi 50% yang di belakang itu, yang rusak-rusak harus juga kita keluarin. Itu bisa 2 hari juga. Belum lagi pembersihan, paling cepat seminggu. Terus menata lagi barang-barang seperti semula. Kira-kira kerugiannya yang barang yang rusak berapa, Pak Ari? Kira-kira. Ya besar banget lah. Pas. Pasti di atas ratusan, di atas ratusan lah itu, Pak. Karena 90% yang di lantai habis semua. Yang barang-barang apa aja itu, Mas Ari, yang dijual sih, yang dijual sih? Karena kita kan, plastik. Grosiran, Pak, ya. Jadi dus-dusan dan itu memang nilainya besar-besar. Banyak yang kita taruh di lantai itu kayak kertas-kertas karton, dus-dusan kita jual, sabun, barang-barang yang berbahan, yang bisa gampang diresap air. Selanturnyane ring Pasar Badung taler kapanggih kantun nglaksanayang evakuasi barang. Akeh taler relawan sane mautsaha ngwantu mresihang tulu miwah endut sane nyemerin wewidangan pasar miwah tukad Badung. Agus Diatmika, Bali TV. Indik stok baas ring Buleleng kantun nagingin. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Loh, loh. Wah, Nyai bengong, kan? Oh. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, nih. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya, semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké menceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum ngisi, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak bé sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan tu nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengket beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli gati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mijetang nyai di kamaré, Nyai. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah kadura negara, sami saantukan taksu. Senja malu nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabut dingin. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, kantos Séptémber warsané mangkin, Gudang Perum Badan Urusan Logistik Bulog Tangguh Wisya Kecamatan Seririt madué cadangan baas kantos 900 ton. Cadangan inucap kabaosang kantun sida nagingin kantos tigang bulan pungkuran. Kepala Gudang Bulog Tangguh Wisya, Made Supanca maosang, cadangan beras ring Gudang Bulog Tangguh Wisya wénten 900 ton. Wilangan inucap nglimbak anutin distribusi beras stabilisasi pasokan dan harga pangan SPHP, dané ngwedarang wénten 250 ton, dados beras SPHP sané sadurungnyané 1150 sampun kalimbakang. Manut dané, distribusi beras SPHP nglintangin bantuan pangan murah Bangpang, kantos Juli warsané mangkin sampun kalimbakang 11.000 ton. Distribusi inucap kalaksanayang antuk nyarengang TNI miwah Polri nglintangin program bantuan pangan murah. Supanca ngwewehin, salami puniki Gudang Bulog Tangguh Wisya kantun rajeg nglaksanayang stabilisasi cadangan beras sané rauh saking kalih wewidangan, inggih punika Banyuwangi, Jawa Timur saha Sumbawa, NTB. Napi malih rauhé mangkin, paiketan dané kaaptiang becik nureksain program makan bergizi gratis MBG, sané ngawinang kawéntenan baas mangdané sida nagingin. Kantos mangkin, Gudang Tangguh Wisya sida nyimpen cadangan beras kantos 2.000 ton. Dané ngwewehin tios nyiagayang cadangan beras nglintangin lintas pulau dané taler nganggén asil panén petani. Wantah sané kaanggén marupa gabah wantah 40 ton. Raris pangarga beras soroh medium wiadin premium kapanggih ring kalih pasar Buléléng, inggih punika Pasar Banyuasri saha Pasar Anyar kauningin degdeg. Pangarga beras munggah ring pangarga sawatara 16.000 rupiah akilo antuk beras premium miwah 15.000 rupiah akilo antuk beras medium. Nénten wénten panincapan arga beras tur arganyané kauningin degdeg. Yasri Yuli, Bali TV. Indik sayan akéh yowanané nelebang sastra Bali. Orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berkelanjutan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Kembang Bali ring rahina lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Dia percaya diri kalau senyumnya, ya, ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA. hanya di Bali TV. Pamiarsa, manah yowana Bali ring sajeroning nelebang basa miwah sastra daerah, nyihnayang panincapan sokongan samian baga rumasuk panyuluh basa Bali dados pan kabuatan ring sajeroning ngukuhang pamargin inucap. Sayan akéh yowana ring sajeroning mlajahin saha nglimbakang basa miwah sastra Bali. Kawéntenan panyuluh basa ring Provinsi Bali nyokong ring sajeroning ngembasang rasa éling indik kaluihan literasi tradisional, utamanyané nglintangin naskah lontar sané pinaka tetamian budaya adiluhung. Lianan punika, inovasi marupa ngembasang font aksara Bali, mungkah selah majeng yowanane mangdane sayan dangan katelebang ring kauripan modern sakadi mangkin. Panglimbakang teknologi taler ngicen selah ring panglimbakang inucap, nglintangin media sosial saha platform digital dados sarana sane efektif olih pemuda antuk nglimbakang kreativitas basa miwah sastra Bali. Ngawit saking ental kantos nglimbak ring dunia digital, yowanane dados penggerak utama antuk ngunggahang basa Bali mangdane setata maurip ring tengahing globalisasi. Sebenarnya, kondisinya sudah sangat bagus, terutama dengan adanya penyuluh bahasa Bali Provinsi Bali. Jadi kekayaan-kekayaan literasi kita mulai terungkap yang ada dalam bentuk naskah-naskah lontar, termasuk juga berbagai font aksara Bali sudah mulai diciptakan, dan yang terpenting adalah penggunaan platform-platform media sosial. Jadi kalau dulu para leluhur kita menulis di atas ental, maka saat ini para pemuda bisa menuliskan dan mengabadikan bahasa serta aksara dan bahasa Bali itu dalam platform digital. Jadi di tangan pemuda, bahasa Bali yang sebelumnya ada di dalam ental menjadi digital. Kahanan sane becik inucap nyinahang yening yowanane nenten wantah nami utawi dados pawaris, nanging becik nglimbakang basa miwah sastra Bali. Madasar kreativitas inucap, basa ibu kapracaya sida kukuh tur matransformasi anutin alikan jaman. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerega teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangraba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.